Ancora ammazzata? Te la fa venire? Sto fino a mo' allenare Mi pensavo che era pronto Guarda, sto stasciando un po' da voi Ah, pure questo Beh Hai qua pure faccia Allora, sai che fai? Eh? Te l'ammassi tu Uff Guarda, cazzo Auggi Ehi Vai, mangia la vita C'hai pensato due a quel capone E' ottimo E' ottimo E' ottimo E' ottimo E' ottimo